Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana Wavinya kumanĩa syĩko sya mũika kũtekwa nyala, ayenda ala ana ma mũlolongo malekw'e. President William Ruto kũkũlya atongoi maeke kũothotheea amũika aimenda vandũ vake manewe myanya ya mawĩa. Ũsakũani wa 2027 kũvangĩĩwa, UDA na ANC maikwatana na ateti angĩ mayathana kũkwatana, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na Akamba kwendeka mamanthe nzĩa ingĩ sya kũketha kĩw'ũ kya kũmina mũnyao. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nĩ nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twambĩlĩlya, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumanĩa vanene syĩko sya amũika kũteka nyala na kwa nzĩa itekũeleeka vaa nthĩ ya Kenya, aikũlya amũika ana ala mweinĩ mũvĩtũku matekiwe nyala na maumĩte mũlolongo malekw'e na kũveta ũnyamao ũla asyai moo maendee na kwĩsĩla. Ngavana Wavinya aineena kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Mary Mount Daystar, nĩwaelesya amũika mena ũthasyo wa kũkosoa silikalĩ na vayaĩlĩte kwĩthĩwa na syĩko sya kũtekwa nyala kwa amũika ala meũkosoa silikalĩ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Kũu makũlyo maingĩ mate ma ũsũngĩo maendee kũlingĩĩsa Akenya ĩũlũ wa kũtekwa nyala na kwawa kwa amũika, namo atongoi maendee na kwolotana na kĩla ũmwe kwathũkĩa ngewa ĩsu. Yu ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumanĩa syĩko isu, nenda silikalĩ na andũ ala meũkonana na syĩko isu kũũngamya mũtuo ũsu, na weta kana kwa oyu amũika ana ala nĩ ma kĩsio kya Mũlolongo nĩmaaie mweinĩ mũvĩtũku, na kũvikĩa ũmũnthĩ mĩsyĩ yoo yĩendeea ũmamantha ũtukũ na mũthenya, ĩndĩ mayaaĩsa ũmona. Na mimi vile naambia watoto wetu, sisi tunaambia msiogope. Say what you feel is hurting you. Just say it and say it in the right way. Si ndio? Usitukane mtu, usiambie mtu vibaya. Kama mmekosewa, mnasema hapa mmetupeleka vibaya, sisi hatutaki. Si ndio? And if we do that, then there will not be problem. Hapa kwangu, mimi kuna watoto wanne wamechukuliwa kutoka hapa. Mimi ningeuliza, tafadhali, hawa watoto waachiliwe. Na kama wako na makosa, wapelekwe wapi? Kotini. Hawa watoto wapelekwe kotini. Hata ukimpeleka kotini, number one, yeye inamshtua, hata hatafanya hizo vitu tena, si ndio? Tukiwapeleka kotini, watafunzwa nidhamu wapi? Wakiwekwa ndani, watafunzwa nini? Nidhamu. Kwa hivyo, tafadhali, tuangalie watoto wetu, tuwalee, na sisi viongozi pia, let us behave ourselves. Ĩngĩ nĩwakũlya atongoi vaa nthĩ ya Kenya metĩkĩle kwonw'a makosa, ndaelesye kana kĩla Mũkenya ena ũthasyo wa kũkosoa atongoi vate kũthĩnw'a kana kũnyamaaw'a. Si mumeona tu vile Kenya inaendelea? Mumeona watoto wetu wamekosa nidhamu. Kwa nini? Wamekosa nidhamu because viongozi wamekosa nini? Nidhamu. Kiongozi amesimama anaongea hivi, hata unaona kwa internet, kiongozi anatuma kitu, hata unauliza, "Huyu ni kiongozi?" Sasa, wewe kiongozi, ukifanya hivyo, watoto watafanyaje? It is monkey see, monkey do. Aneena kyathĩnĩ kya misa kanisanĩ wa Mary Mount Daystar, ũla wĩ Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Kumana na ũneeni wa mũsumbĩ wa tene Kenya Uhuru Kenyatta aikũlya mũika wa Gen Z kũũngama na kũkitĩa haki syoo, President William Ruto nĩwakũlya atongoi ma kĩũteti maeke kũkitanĩthya mũika na maũndũ mathũku, ĩndĩ vandũ vake mamamanthĩe myanya ya mawĩa. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kauntinĩ ya Bungoma, President Ruto nĩwaelesya kana atongoi ala mekũkitanĩthya Akenya metuma nthĩ ĩtaendeea na mbee, o yĩla maĩlĩte kwĩthĩwa maithũkũma mawĩa ala manengetwe nĩ silikalĩ. Caleb Kyalo na maũvoo. Na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Akĩneenea kanisanĩ kũya kaũndĩnĩ ya Bungoma, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana ũneeni ũmwe wa ndongoi nĩ wa kũothotheea mũika kũete nduuthĩ na kũtwaĩĩsya wanangĩko ũla ũtonya ũtũnga nthĩ ĩno ya Kenya ĩtina kĩ-maendeeo. Our young people, they deserve the best from us. Kama wazazi, kama serikali, kama viongozi, tusiwapiganishe watoto wetu. These young people of Kenya, they don't need violence. They don't need confrontation. They want opportunities. They want jobs. They want opportunity to engage in business. That is what we should be doing as leaders, instead of inciting them to violence, to destruction, and many things that will not solve their problem and will not solve the problem of our country. Ũneeni wake ũyũka kavindanĩ kavũthũ ĩtina wa Mũsumbĩ ũthyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta kwenda mũika kũũngama na kũtetea aki yoo vamwe na nthĩ yoo mate na wia. Shida ya watu siku hizi, everybody ana, sijui mumeogopeshwa, sijui, even you Gina, ninaona, rudi uingie hii, ma-Gen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights, bwana. Sio kukakaa hapo, wakaa hapo, mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Kuogopa sasa ni sisi, sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you. Msikubali hawa watoto wetu tunawapenda. Mwaite majina mnataka, mwaite Gen Z, these are our children. And we are responsible for them because it is our responsibility to make sure that they get good education, they get good mentorship, they are of good character. Former president kuambia vijana wetu warudi kwa street kupigana na serikali, na hiyo ni wivu. Na nchi hii wakati itapata shida, hata yeye, hata kama ako na mali nyingi, yeye pia atakuwamo ndani hapa hapa. Kavindanĩ o kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwathingĩla kana mũvango wake nĩ kũĩkĩĩthya kana mũika nĩwakwata mawĩa nthĩnĩ wa mĩvango ĩla silikalĩ ĩvanĩĩe na yĩendee na kwĩkĩa. Kuna nafasi pale kwa ICT Hub, kuna nafasi pale kwa soko, kuna nafasi katika mpango yetu ya housing, kuna nafasi katika County Aggregation and Industrial Park, kuna nafasi ya labor migration. Jipange na hizo nafasi, na ndio maisha yako itasonga mbele. That is what we must do. Tunaelewana jameni? Hiyo ndio mpango yetu, na mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango kwa mapenzi ya Mungu itafaulu. Ruto o tau nĩwavyaĩe ĩtheka ũneeni wa akosoi make na kwenda Akenya mekĩe vamba matũ kwa aa meũmũkosoa. Musikuwe na wasiwasi na wale ambao wanaongea mambo mengi. Hawa wanaongea mambo mengi ni kwa sababu wamekwama na hawana mpango mbadala. They have no alternative plan. Ndio matusi ni nyingi na mambo yale mengine ni nyingi, kwa sababu nikiwauliza leo watuambie mpango yao tofauti na hii yetu, they don't have. Ndio mnasikia tu matusi, oh, sijui nini, tufanye maandamano, sijui tufanye namna gani. Lakini Kenya itasonga mbele. You can take that assurance from me. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, Ruto eatĩanĩe na mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, spika wa mbunge ya katiba Kenya, Moses Wetangula, katĩ wa ndongoi ingĩ. Kuna wengine wamekuwa wakitoa porojo kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ndio amesimamisha mambo ya kuunda IEBC, ati anachelewesha. Nataka Wakenya wote wafahamu kwamba kuna wengine walienda kotini, sio serikali ya Mheshimiwa Ruto ambayo ilienda kotini kusimamisha uundaji wa IEBC. Rais wetu alipata nchi ikiwa hali mbaya, na ile mwendo amepiga hatua, hata kama tusipohesabu vitu vingi, mumeambiwa walimu wangapi wameandikwa kazi. Sisi kama wakulima hapa tulikuwa tunahangaika na mbolea mfuko moja shilingi 7,000. Sasa ni 2,500. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kũvuũkya ĩkundi ya ũmamai ya Mũngiki yĩvithũkĩe na yĩaanie ĩlembeta ya Mount Kenya mbee wa ũsakũani mũnene wa 2027. Gachagua aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kaũndĩnĩ ya Laikipia nĩwaelesya kĩndũ kĩĩ ta kĩte kyaĩlu. Ũneeni wake ũyũka ĩtina wa kũkũsĩĩwa mũvũvũano mũvyũ kĩwanzanĩ kya Kamukunji, Nyeri ĩyoo, ĩtina wa ũla waĩ ndongoi ya Mũngiki Maina Njenga kũvalany'a kyathĩ kya mboya na kĩla kĩnatwaiwe nĩ mũka wa Gachagua, Dorcas Gachagua. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Kwa hivyo, watoto wote, naomba. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwakania President William Ruto kwa kĩla ũkũmũkonania na kwenda ũtũnga ĩkundi ĩkũne mũũngũ ya Mũngiki ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Newe wĩ Ngai. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kĩla evikĩte kwa kaũndĩnĩ ya Laikipia, Rigathi nĩwaumbũla kana silikalĩ ya Ruto nĩ ũtheinĩ kana nĩyumĩtye kwenda ũkĩlya ĩkundi yĩĩ ĩkũne mũũngũ ya Mũngiki, ĩla nĩ mũisyo mũnene kwa mwene nthĩ mbee wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa 2027. Mimi naona historia inajirudia. History is repeating itself. Wale watu ya rika yangu, wale over 50, wanajua wakati ya Moi. Tulikuwa na shida, Moi akaharibu uchumi, akaharibu biashara za watu wetu, akafuta watu wetu kazi, akatuhangaisha. Tukaanza kumkataa. Ndio atuhangaishe kwa sababu tumemkataa, akatafuta kijana aunde kundi haramu ya kuja kunyanyasa akina mama. Sasa naona huyu rais wetu amerudia tu hapo. Ametuharibia uchumi, ametuharibia biashara, watu wamemkataa. Ndio atuhangaishe, amefufua ile kikundi haramu ilikuwa nasumbua akina mama. Mimi nimwambie, hiyo maneno ni mbaya. Na watu ya area hii hawezi kubali. Na hiyo kikundi iliumiza watu wetu. Na ukiilete, watu wetu watakuchukia zaidi kuliko vile walikuwa wamekuchukia. Ndeto syake syũka mũthenya ũmwe ĩtina wa kĩko kĩla kĩnakĩtĩkie vala ũla waĩ mũtongoi wa ĩkundi yĩĩ ĩkũne mũũngũ ya Mũngiki, Maina Njenga, ũnavithũkĩie ũmbano wa mboya ũla ũnatongoiwe nĩ mũka wa Rigathi Gachagua, Mwandu Dorcas Gachagua, kĩwanzanĩ kya Kamukunji kĩla kĩ kaũndĩnĩ ya Nyeri. Kĩu kĩilasimĩthya Mwandu Dorcas kũvetangwa na mĩtũkĩ ũmbanonĩ ũsu nũndũ wa ũsesei wake. It is a shame that as we fight femicide, as we fight GBV, the government of Kenya Kwanza can sponsor violence against women in Mount Kenya region as we saw yesterday. Ĩngĩ, mũnini wa president wa tene nĩwenda silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩmũthũkũme mwene nthĩ ũndũ mathanĩte, aiweta kana oyu nĩ myaka ĩlĩ na kĩndũ mĩvĩtũku kuma moosa silikalĩ na vai kĩndũ yĩkĩte mwene nthĩ. Aitũla mũtĩ vanene mũlati ũla silikalĩ yonekete yĩkĩte vitii mũno wa nyũmba sya vei nini kwa mwene nthĩ. Mimi nilikuwa namwambia rais, tafadhali, rais, si tutimize zile ahadi tulipatia watu ya Laikipia, watu ya Mount Kenya na watu ya Kenya. Tuwajengee barabara, tuwaunganishie stima, tuwapatie maji na tuangalie mambo ya elimu. Hiyo ndio mambo ya maana ya watu wetu. Rais anasema hapana, wacha kwanza tujenge manyumba ya affordable housing. Sasa hapa kuna mtu hana nyumba yake? Kuna mtu hana nyumba yake? Mnataka barabara ama manyumba? Mnataka maji ama manyumba? Mnataka maji ama manyumba? Mnataka barabara ama manyumba? Mambo ya ujenzi wa manyumba ni mambo ya mtu binafsi na ni mambo ya private sector. Kazi ya serikali ni kupeana huduma. Nĩ watũla mũtĩ ĩngĩ serikali nũndũ wa kwĩtha yĩendee na ũtũnga ũkĩ mũvatane ĩlembetanĩ yu ya Kĩĩmanĩ, ĩtina wa kwĩtha anaũkitanĩte naw'o ũkathela. Aitũla mũtĩ vanene ambunge amwe nũndũ wa kũeka kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ na kũamũa ũthũkũma serikali. Na hii pombe nilikuwa nimepigana naye, lakini kwa sababu kuna watu wanataka vijana wetu wapotelee kwa pombe, hasa katika eneo la Mlima Kenya, ndio hii pombe imerudishwa. Lakini mimi nilikuwa nikiwa pale, siwezi kubali. Nilikuwa namwambia rais, siwezi kubali pombe imalize watu wetu. Tangu wanitoe, pombe imerudi, hakuna mtu ya kutetea watu ya Mlima Kenya. Hakuna mtu ya kutetea vijana. Wale wabunge mlichagua, wengi wao kazi yao ni kufikiria mambo ya tumbo zao. Nĩwasyoka ĩngĩ akũlya serikali yĩũngamĩe syĩko sya kũteka nyara amũika, aiweta kana kĩla mwene nthĩ ena ũthasyo wa kũneena. Hiyo maneno ya abduction ni maneno mbaya na ni maneno ya kukosea Wakenya heshima. Tungetaka kuambia serikali tuachane na hiyo maneno. Hakuna haja tuumize watoto wetu, hata kama wako na maoni tofauti. Because Kenya is a democratic country. Na hakuna haja ya kuteka watoto nyara, kuwateka nyara kwa sababu wanaongea hii, wanaongea ile. Joseph Kitheka ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo. Mwaka wa 2025 wĩĩthĩwa mwaka mũnene nthĩnĩ wa mĩsolo ya kĩũteti ya ngwatanĩo na masavu ma maũndũ kana ũndũ wa kũmantha ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027, ũla yu watialya vakuvĩ myaka ĩlĩ na nusu ũvike. Syama nĩsyambĩĩie kũvunzw'a, kũkũnzwa na kũthanthaa vala ingĩ nzaũ syeteeletwe kũtangaswa. President William Ruto nũnenevisye mesa ya UDA ĩtina wa kũmelya kyama kya ANC, ĩtambya yĩla ũkũweta yĩendanĩtye na mwolooto wake mũnene wa ngwatanĩo. Ateo avinzani make nĩmaendeeie kũmũvangĩa masemba mavyũ. Mũthyanĩ wa mwai ũũ, ũla ũnaĩ mũnini wake Rigathi Gachagua nũkũtangaasa kyama kĩla ũkatũmĩa ĩlembetanĩ ya Mount Kenya kũmũvata President William Ruto kula ii sya kĩĩmanĩ, na vandũ vake ayĩkĩa vinya wake ngwatanĩonĩ nzaũ ĩla ĩkethĩwa na kĩeleelo kĩmwe kĩnene, kũmwĩnũkya mũsyĩ President Ruto 2027. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Ateti na syama nĩmambĩĩie mĩsolo ya kwĩvanga kwĩkony'a kula nene syũkĩte. Ĩkinenene mwaka ũũ nĩ ĩtambya ya kyama kya ANC kyake Musalia Mudavadi kwĩtĩkĩla kũkũnzwa na kũlika nthĩnĩ wa kyama kya UDA kya President William Ruto. Na tumeunganisha chama ya ANC na chama ya UDA, sasa hizi ni chama kimoja, kwa sababu that is the spirit of unity. We are uniting with all Kenyans because in unity there is strength. UDA and ANC coming together, this is part of our contribution to bringing the people of Kenya together. We are looking forward to 2027. We are not afraid, we are looking forward. We are no longer the party of shareholding. And so our new face is the face of a united Kenya where every Kenyan ought to be. Ĩngĩ, mũthyanĩ wa mwai ũũ nĩve ũkũsĩ wa ũalyũko mũnene nthĩnĩ wa ũteti wa Mount Kenya. Ĩlembeta yĩĩ oyu yeteele mwelekeo wa kĩũteti vamwe na ũtangaso wa kyama imbya kĩla kĩkatũmĩka kũkwata nzeve ũteti wa kĩĩmanĩ kula nene syũkĩte, o ta ũndũ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wathanĩte. Naendelea kuongea na watu. Viongozi wetu wa kanisa tunaongea. Wafanyibiashara wetu tunaongea. Professionals wetu tunaongea. Hao viongozi wale wako na akili na wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii nitamweleza vile tumesikizana. Kyama kĩĩ kyeũ kya Gachagua kĩĩkĩa vinya ngwatanĩo imbya ya Gema, Ekũyũ, Aembu, Ameru, na ĩla yaetie nthĩnĩ Akamba mũthyanĩ wa mwaka mũvĩtu. Mũnyanya wa mbee wa vakuvĩ ĩthĩ wa kyama kya Wiper vamwe na syama anyanya ta DAP Kenya kya Eugene Wamalwa na mũnini wake ngavana wa yu wa Trans Nzoia George Natembeya. UDA, ODM, ANC, Ford Kenya, wote wako. Ama namna gani? Sisi wengine tuko pande hii. When the moment comes, aliyekuwa makamu wa rais, mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi. Nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Mkiona huyu Kalonzo hapa, huyu alikuwa rafiki wa Kibaki, muhula wa pili alikuwa makamu wa Kibaki, na ni rafiki wa huu mlima. Mkiona Wamalwa hapa, mnajua Wamalwa alikuwa naibu wa Kibaki muhula wa kwanza. Mjue ya kwamba mna marafiki. Nayo ngwatanĩo ĩĩ ya UDA na ANC yĩthĩwa yĩkwatya vinya kuma syamanĩ anyanya ta Ford Kenya kya Spika Moses Wetangula, Kyama kya PAA kya spika wa Senate Jeff Amason Kingi, na vanene kyama kya ODM kĩla ĩvindanĩ yĩĩ mũnene wakyo Raila Odinga wĩ masembanĩ ma AU atw'ĩkĩtwe nĩ silikalĩ ateo ũnĩ wa ũlũmu wa ũkomo woo vamwe na President William Ruto usĩe muutĩa na mbevo syonthe kwa vamwe. I see a possible coalition between ODM and UDA before 2027. Ojienda. He has confirmed that he'll be advised. I think the coalition agreement may include a possibility of having a deputy president from ODM. Honestly speaking, if you look at the political dynamics in the country right now, it would be very foolish for ODM not to field a presidential candidate. It would be extremely foolish. If you look at the math, if you look at the math, President Ruto was declared president by a margin of 200,000 votes. All Raila needs to do, all Raila needs to do, all ODM needs to do is to keep all its constituencies. We have not lost any of our constituencies. Okay. He has lost almost half of his constituency in Mount Kenya. Okay. How do you then support somebody? How do you help somebody when you can help yourself? That is something that does not make any sense. Istoria ya ngwatanĩo ya syama no kana kũmantha ũsumbĩ ti kĩndũ kĩeni ũtetinĩ wa vaa mũsyĩ. Kĩkũngũnĩ kya kula sya mwaka wa 2002 yalasimĩkie syama mbingĩ kũseũvya ngwatanĩo ya NARC no kana kwĩnũkya ũsumbĩ wa myaka 24 wa KANU. Na nthĩnĩ wa ũteti wa mwaka wa 2017, yalasimĩkie kyama kya TNA na URP kũkwatana no kana kũseũvya ngwatanĩo ya Jubilee na kũsinda term wa kelĩ wa ũsumbĩ ũla ũnaĩ president na ũnathũmũe wĩa Uhuru Kenyatta. Maũnyuvaninĩ aa onthe onaw'o ũlei wĩthĩĩtwe na ngwatanĩo ndũmu sya kũmantha ũsumbĩ. Ngwatanĩo ya CORD mwakanĩ wa 2013, ngwatanĩo ya NASA mwakanĩ wa 2017, na oyu mĩtũkĩ ya Azimio kulanĩ ii inathelile. One Kenya. Hiyo ndio muungano ambao tunaunda serikali naye. Kwa hivyo tukiungana, mimi na ndugu Raila na ndugu Uhuru Kenyatta wa Jubilee, tutashindwa kweli? No. Na yu nyuvaninĩ ũũ ũkĩte wa 2027, veonekana ngwatanĩo nzeo ya kĩũteti ĩkeethĩwa na mwanya mũnene wa kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. The political movement that will start in this mountain, 202 will look like a joke. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩamba kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangaasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangaasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmathuthw'a kũendeea kwongela nzĩa sya kũketha kĩw'ũ na kwongela ũkwati wa kĩw'ũ, o vamwe na kũkitana na mũnyao. Nĩ wĩtano kuma kwĩ Nicholas Kyalo, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Upper Manza, ĩla ĩnyaĩĩkasya kĩw'ũ kũya Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masaku. Kyalo aweta kana ndovoi mbingĩ niendee kũola iwango sya kĩw'ũ, na ve vata ene nthĩ maseũvye masilanga nongi kwongela nthongo ila siendee kũnyaa kana kũng'ala. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Nicholas Kyalo aelesya kana iwango sya kĩw'ũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kũndũ kũngĩ siendee na kũoleka o kĩla ĩvinda, na ũũ nĩ wonany'o wa kana ĩvindanĩ ĩngĩ yũkĩte nĩvatonyeka kĩw'ũ kĩkethĩwa na mathĩna maingĩ. Aimathuthya ene nthĩ kũendeea na ũmantha nzĩa sya ũketha kĩw'ũ ta kwĩnza masilanga no kana kwongelanga ĩ kĩw'ũ isionĩ syonthe. Na kĩndũ kĩmwe Ngai ũtũathimĩte kũu Ũkambanĩ, twĩ na a lot of seasonal rivers. Na mĩtũkĩ o kĩw'ũ wamina kua, tĩmbaa na thĩna wa kĩw'ũ kũu Ũkambanĩ. Mboya yakwa na kĩsionĩ kyakwa nĩ kana, nũndũ yu underground water nĩ undertapped. Nĩ nũndũ kĩla mũndũ wĩsĩte ndovoi, na ndovoi mbingĩ ila inaumaa yield nene ũmũnthĩ nitheete vyũ. Kwoou nzĩa ĩmwe ĩtonya ũtethya kũu kwitũ Ũkambanĩ mũno nĩ kũ encourage andũ methĩwe na silanga, silanga sya kĩ-mũsyĩ, silanga sya communities. Matambya aya aweta matonyeka kwĩsĩla kũkwatwa mbau nĩ silikalĩ nene na ila sya mĩtiũko, kwĩthĩwa masilanga maingĩ ma tene makwamie na amwe matathũkũmaa, na masilanga ala menzĩtwe nĩ silikalĩ oyu no manini isionĩ kĩvathũkany'o ta kaũndĩnĩ ya Masakũ. Na kĩĩ kĩtonyeka mũno kaũndĩ yitũ na national government matũtetheesye. Yu ta kũũ kwitũ Katine, twĩ na kwale sitatũmĩkaa syaĩ sya tene. Kwoou ona ti ũnindi kwĩnza, twĩnindi o kũacquire those quarries na tĩseũvya silanga nene tũtonya harvest kĩw'ũ kĩĩ kyonthe, kana ĩvinda ya thano tũkĩmba tũtonya na enough water to supply. Nũndũ wasisya Tala, ona vala twĩ na boreholes ina, but we cannot reach the demand ya kĩw'ũ kya Tala. Kwoou nĩtũhitaji a lot of sources mbingĩ sya kĩw'ũ ũndũ vatonyeka. Vaa iweta ethĩwa makundi makakwatawa mbau, nĩvatonyeka mathĩna maingĩ ala mekũmbĩla isio sya ndũanĩ makakwata mosũngĩo, na mũno mũno thĩnanĩ ũyũ wa kĩw'ũ. Ĩweta kana aingĩ ma ene nthĩ methĩawa na kĩeleelo kĩseo, ateo makosete kũkwatwa mbau kana kwongelangwa kĩndũ kya ũminĩa mawendi moo. Na twĩthĩtwe tũi coordinate na kũkomana na andũ ala matonya ũtũ support. Twĩ na mũamba na kaũndĩ yitũ ya Masakũ, o tũendee na kũmathuthya nĩ kana mamanye kana community nĩ play a part nene mũno ya development ya isio. Nũndũ ĩmwe mũradi ũũ ũmũnthĩ twambĩĩisye 2004, ĩsu nĩ myaka 20 community sustained a project. Kwoou twĩ na itumi syonthe sya kwasya community yĩ supported no ĩtonye kũsũngĩa kĩo kyoo kĩla kĩ within themselves. Kwoou tũũtũnga mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa twĩthĩĩtwe twĩ mũamba na andũ onthe ala makwatĩte maũnene na ala atongoi ma kĩla mũthemba, na ũtanu witũ nĩ kana kĩla twĩthĩĩtwe tũkĩka nĩ kĩndũ kĩkũvikĩa kwoneka na kĩkasenzya environment ila Ngai ũtũnenga. O ta ũu mathuthya ene nthĩ ala makũendeea na ũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa makundi kĩvathũkany'o no kana makwatae maũtethyo kwa mĩtũkĩ, na ĩngĩ kũtũngĩanĩa mesilya moo vamwe kũmina mathĩna maingĩ ala memethyũlũlũkĩte, o vamwe na kũete maendeeo. Kwoou tũendee na kũthuthya communities ila ingĩ vatonyeka tũ join together, tũneenany'e, tũsisye nĩ maũndũ maũ meva ala tũtonya kwĩka, amwe tũteũtengemea silikalĩ mũno, tũkethĩa nĩtũtonya kwĩtengemea na kwĩka maũndũ maingĩ, nũndũ vaa ve syĩndũ mbingĩ ila twĩkaa itumĩte isenzya ilĩko na isũanĩo sya andũ maitũ ma vaa kũũ kwitũ na environment ila itũthyũũkĩte. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ saa 3:28, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa weethĩwa wĩ naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na neethĩwa nake Sharon Ndinda. Twĩmatia, kana twĩũtia mokonĩ make Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũikwendea ũsyaĩĩsya mũseo.